Maun, daut es een feina Wäakj jewast fa mie. Ekj weet nich fa junt, oba doa wua ekj won doo, doa tweschen aul de groote Schmäden, doa wia daut dise Wäakj fein stell. Ekj kunn rajcht de Väajel hieren. Un zemorjes rut jeit daut kjeena Foat jefoaren doa soo, daut es bloos aula stell. Daut es een sea scheena Wäakj jewast. Un wan eena Tiet oppnämen deit un et soo stell es, dan haft eena Tiet toom denkjen, nich? Dan denkjt eena soo, waut es aules passieet dit Joa? Un soo, ekj haud fein Tiet toom reed moaken fa dise Bootschoft. Un vondoag woa wie een bät nenkjikjen, soo aus Stanley aul säd, waut wie kjennen doonen toom daut niee Joa, soo aus ekj wudd sajen, met Fliet jeistlich wausen. On purpose daut doonen. Daut wie een bät een Plon haben un wie daut kjennen foljen un dan, wan wie opp Enj daut näakjste Joa woaren trigjkjikjen, daut wie kjennen sajen, jo, ekj hab jeistlich jewossen. Soo, daut es waut wie wellen doonen. Soo, wie woaren een kjlien bät Tiet nämen toom trigjkjikjen, waut wie daut latste Joa hia en de Kjoakj passieet es, bloos met de top level von bowen kjikjen, waut de Dinja, waut ekj weens hab en Denkj jehoolen, waut doa dit Joa passieet es, waut wie aules haben kunt doonen. Un dan woa wie daut mieeschte von ons Tiet spenden forwards kjikjen un veleicht een poa ideas kjrieen, toom woo wie kjennen näakjstet Joa wiedakomen. Woo wie kjennen een feinen Plon moaken fa näakjstet Joa. Soo, ekj schauf sea väl en Business un ons woat sea väl jelieet en Business, daut wan eena nich plonen deit, dan woat eena daut nich moaken. If you fail to plan, you plan to fail, sajen see. Ekj weet nich aus daut emma soo es, oba foaken jlikj es daut soo. Wan eena nich een Plon haft, dan passieet daut nich. Un dee Dinja, dee passieren nich bloos jrod soo. Eena mott doa een kjlien bät een Plon haben, ooda weens daut met Fliet doonen, daut eena wiedakomen deit. Un ekj weet daut wie sent bäta un bäta jeworden äwa de Joaren en Business. Un wie doonen sea väl Tiet spenden plonen. Aul en Oktoba, un dan November un Dezember, dan hab wie aul aules jeplont fa näakjstet Joa, woo daut saul loten. Un daut latste Joa hab wie een bätren Job jedonen aus jeweenlich, oba ekj emma wia daut met je soo, de latste Wäakj dit Joa, dan wullen wie noch schwind plonen, oba wie hauden goanich soo rajcht Tiet, wäajen wie musten noch aul dit doonen un dan hauden wie goanich really een Plon. Un docht ekj soo, na, woo wudd daut loten, wan wie soo deeden met ons perseenlichet Läwen, nich? Ons es daut sea wichtich, daut wie daut en Business doonen, daut wie en de Business een Plon haben, een Budget haben, een Forecast haben, un een eenjoascha Plon, een dreejoascha Plon. Un dan opp eemol dan kjikj ekj mie selfst un denkj soo, fa mie, ekj kaun nich waut. Ekj hab goanich een Plon fa miene Famielje, ooda fa miene jeistliche, woo ekj doa wausen kaun, es daut. Soo, daut mott wie uk doonen. Daut blift henjen. Un ekj jleew, daut es jeweenlich es daut. Soo, vondoag woa wie een bät en de Bibel kjikjen, woo wie kjennen lieren derch Nehemia, daut es wua wie woaren aungonen, waut wie kjennen von dän lieren. Soo, nu een kjlien Stekj trigjkjikjen, dit latste Joa, ekj jleew, wie haben een goodet Joa jehaut. Es een Kjoakj, weens jlikj hab wie äwaraul een feinet Joa jehaut. Wie haben twee Membership Meetings jehaut. Wie haben een Chairman Meeting jehaut, wua aule Committees toopkomen doonen. Wie haben von onjefäa 10 Leadership Meetings jehaut, soo eemol de Moonat, daut de Leidaschoft emma toopkomen un äwagonen de Dinja, waut wie dan fa dän Moonat haben. Wie haben 24 niee Members en de Kjoakj nenjenomen. Soo, doa freien wie ons too. Un wie hauden uk 12 von dee wieren Baptisms, waut wie hauden, waut dee jetauft worden. Wie hauden Owentkoaken von Herrn Teichrob, daut wia sea, sea meaningful. Ekj lieed waut Deel derch Jebäd, waut hee doa haud, waut hee von räden deed. Un dan hab wie noch een Deel Missions jeholpen. Wie haben His Little Feet, Galen Yoder, Edward Clausen, Bontrager un South Korea Missions. Daut sent dee poa, waut mie biefaulen deit. Soo, wie haben Schoof met Missions to doonen jehaut. Daut wia dolla Mei un April, aus wie daut deeden. Un ekj jleew, wie hauden vea Weddings. Soo. Un dan von onjefäa ha wie 250 Menschen, waut doa jieda Sindach no Kjoakj komen. Un daut es meist 80% mea aus waut wie 2 Joa trigj hauden. Soo, sea jewossen, aul daut es sea fein. Wie doonen dreemol dit Joa, daut wie, daut latste Joa ha wie dreemol Owentmol jehaut. Daut jeit emma sea scheen. Daut es fa aule, waut doa Kjinja Gottes sent, fa aule, waut doa aun Gott jleewen doonen, dee kjennen toopkomen, dan doo wie biem Desch Owentmol han un Feet wauschen, un daut es emma eene feine Tiet. Un dan foaken woat doa metjedeelt opp Enj von daut, un daut es sea wieetvolle Tiet. Dan ons Jugend, wie han von onjefäa 34, han wie de Kjinja, waut doa jeweenlich komen doonen. Ekj doo mie sea brow met ons Jugend. Ekj well bloos een kjlien bät metdeelen, fa dee, waut daut nich weeten doonen. Wie hauden een Stoot, veleicht 4 Joa trigj, kjeene, meist kjeene Jugend. I mean, daut wia sea interessaunt, doa wia een Gap. Doa wieren kjliene Kjinja, meist kjeene Jugend, soo weinich, daut wie nich mol Jugendleida hauden, wäajen dee wieren bloos nich. Un dan hauden wie doa waut eldre Jugend, I guess, kjenn wie sajen. Un soo, nu ha wie oba sea väl. Un een Deel von dee, dee komen von aundre Kjoakjen hia han, un daut es sea fein. Oba eent von de Dinja, ekj denkj, ekj mott met de Jugendleida räden. Un ekj kaun seenen, dee doonen sea feine Oabeit doonen enne Jugend. Un eent von de Dinja, waut de mieeschte von jerät woat, es, waut see daut latste Joa jedonen hauden, daut wia nich de groote Youth Retreat, waut see hauden. Daut wia oba de Camping Trip, waut see hauden jemoakt. Un soo, wesse junge Lied un Jugendleida un Deel Jugend, dee fuaren, ekj weet nich wua, Broken Bow or somewhere out of Arkansas, ekj weet nich mea, wua daut wia, campen. Un eene sea scheene Tiet jehaut met daut. Un dan fa mie selfst, ekj well een kjlien bät sajen, feine Joa jehaut. Wie hauden noch een kjlienet Baby enne Welt, en ons Famielje nenjebrocht, soo daut wia sea fein. Un met daut Schoof weinja jeschlopen, aus waut ekj de väaje Joa haud. Un dan uk noch met daut toop uk weinja enne Bibel jeläst. Daut es bloos miene Schult, oba daut es een Dinkj, waut ekj well seenen näakjstet Joa bäta to doonen. Soo daut es, soo wiet ekj well trigjkjikjen, bloos een kjlien bät de Nummasch un de Dinja, waut wie jedonen han, bloos een bät trigjkjikjen, waut daut fa een Joa es jewast, un overall es daut een sea feinet Joa jewast. Ekj kjikj verwoat no näakjstet Joa. Ekj jleew, daut woat een feinet Joa sennen. Oba ekj well näakjstet Joa seenen, waut es daut een Dinkj, waut ekj kaun doonen, om mien jeistlichet Läwen wausen, kjlien bät wieda komen met daut. Un to daut woa wie en Nehemia nengonen. Nehemia Chapter 1. Waut sajen see Nehemia opp Dietsch? Nehemia. Okay. Sea fein, daut es meist krakjt soo aus opp Enjlisch. Soo, Nehemia. Daut es en daut Oole Tastament. Fa mie es daut von onjefäa meist en de Halft von de Bibel ben. Soo, Nehemia chapter 1. Nehemia, ea wie doa nengonen doonen, de Juden, dee wieren rutjestoppt von äa Launt. See wieren exiled en Babylon. Un soo fa een poa decades wieren dee doa en Babylon jewast. Un dee kunnen nich trigjgonen no äare Staut. Äare Staut, dee wia tweijebroaken. See hauden de Wenj doljeräten. Un dan hauden see de Juden aula rutjenomen aus Sklowen. Un dee musten en een aundret Launt bennen wonen. Un nu, lang lota, nu es an Frieheit jejäft, trigj no Jerusalem to gonen. Un von onjefäa 50.000 von dee, dee deeden trigj no Jerusalem gonen. Un aules, waut see fungen, es bloos äare Staut tweijjemoakt. De Wenj wieren doljeräten, de Puaten, de gates, dee wieren vebrent. Un soo, dit es waut et aunfangen deed. De Juden, waut doa dan ankjeemen, dee en de 50.000, dee proowden doa de Tempel fresch opptobuen un äwa däm jeewen see opp un deeden sikj befrieen met Samaritans un met aundre un waut dan nich Volkja wieren, ooda nich Juden wieren, un soo aules toop jeef et doa waut Schlajchtet. Un soo fangt daut hia soo aun. Nehemia, dee kjrieech Norecht, dit es em Hoafst, sajcht daut hia soo em ieeschten Varsch. Dee kjrieech Norecht, daut Dinja, dee gonen sea schlajcht doa soo en Jerusalem. Varsch 3 sajcht daut, "They said to me, 'Things are not going well for those who return to the province of Judah. They are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem has been torn down, and the gates have been destroyed by fire.'" Aus Nehemia dit hieren deed, sajcht daut hia soo, dan saut hee dol un dan road hee. Fa Doag deed hee truren äwa dit un fausten un bäden. Un dan haft daut hia een Jebäd, wua hee to Gott bäden deed. Un daut de Gott säd: "Hey, du leefst ons soo sea, un denkj doaraun, waut du to Moses sädst." Daut sajcht hia soo en Varsch 8: "Please remember what you told your servant Moses. If you are unfaithful to me, I will scatter you among the nations. But if you return to me and obey my commands and live by them, then even if you are exiled to the ends of the earth, I will bring you back to the place I have chosen for my name to be honored." Soo hee sajcht: "Gott, denkj doaraun, waut du sädst to Moses, daut wan wie die nich jehuarsom sent, dan woascht du ons vestreien äwa de gaunze Welt. Oba wan wie woaren trigj no die komen un jehuarsom sennen, dan woascht du ons wada aula trigj toopbrinjen no eene Städ, toom die ieren." Un soo daut bäd hee to Gott. Un fa een Deel Tiet, fa 4 Moonat, deed hee soo daut. Wie weeten, daut daut es 4 Moonat, wäajen daut sajcht en daut ieeschte Kapitel Hoafst, un dan en daut tweede Kapitel fangt et aun un sajcht daut doa es daut Spring. Soo, daut es daut ieeschte Dinkj, waut wie kjennen lieren von Nehemia. Hee deed bäden. Un daut es, wua wie kjennen aunfangen fa näakjstet Joa. Ooda nu derch dise Tiet. Es bäden fa daut näakjste Joa aul, wua wie kjennen jeistlich wausen. Un hee deed uk met trigjkjikjen. Un hee deed nich bloos daut, hia en daut ieeschte Kapitel, woo deed hee siene Sinden bekjanen. Hee deed repenting, Buße doonen. Hee sajcht doa soo en Varsch 6 sajcht daut, daut hee haft jesindicht, hee haft selfst jesindicht un siene Famielje haft jesindicht. Un soo hee deed daut siene Sinden bekjanen un bäden. Soo daut es daut ieeschte Dinkj, waut wie kjennen lieren. Un daut, wan wie wellen omdreien, wan wie wellen bäta doonen, dan mott wie repenting, nich? Daut es wua change aunfangen deit. Wan wie nich sorry sent fa waut wie jedonen haben, wan wie nich no Vejäwunk froagen doonen, dan passieet doa nich change. Daut schauft nich. Es een bät, ekj denkj doa aun miene Kjinja, dee jagen sikj. Ekj weet nich, aus june Kjinja noch mol jagen doonen. Ekj jleew nä, nä. Onse Kjinja, dee jagen sikj. Un dan saj ekj noch mol to de eena: "Okay, nu go, moak daut bäta." Ah, dan gonen see no han, sajen see: "Sorry." Nich daut, wie weeten daut aus Elren un even dee, wäm see orrajcht jedonen haben, dee weeten daut, dit helt sikj nich. Dit stemt nich. Dit es nich jenuach. Un even wan eena daut uk leet deit, eenjemol deit miene Kjinja daut uk leet, waut see jedonen haben, wan see wäm haben jeschloagen ooda wee jedonen. Un dee haben daut nich mol met Fliet jedonen, oba dee haben dan uk noch een bät Pride en äa Hoat. Un Huachmoot, doa wua emma daut sajen doonen, un dee kjennen sikj nich doatoo kjrieen, toom fein äwareen moaken. Un dan see soo sorry sajen. Un soo es daut met ons jeistlichet Läwen. Daut ieeschte Dinkj, waut Nehemia deed, es hee road un hee bäd un hee faust. Un hee deed sikj daut bekjanen, waut hee orrajcht jedonen haud. Un soo, wan hee daut kjikjen deed, fa 4 Moonat haft hee jebät. Un Buße doonen, es doa ieescht een Froagtieekjen, aus am daut leet deed, wan hee daut läsen deed. I mean, Gott weet sien Hoat. Wie weeten nich soo, sien Hoat soo aus Gott deit, oba wie kjennen seenen, waut hee jedonen haft. Doa es kjeene Froag äwa, daut am daut leet deed. Un soo es daut met ons. Wan ons daut leet deit un wie daut bekjanen doonen un wie werkjlich doonen äwareen moaken met Gott un met Menschen, waut wie orrajcht jedonen haben, dan woat doa een Unjascheet woaren. Daut mott ieescht komen. Un daut es eent von de schwoaste Dinja, wäajen wie han Pride. Daut es eent von de schwoaste Dinja, krakjt soo aus mien Kjint, toom sikj gaunz deemootjen un gonen un sajen: "Weetst waut? Ekj well daut nich soo. Mie deit daut leet. Kaust mie daut to goot hoolen?" Daut es foaken schwoa. Un besonda äwen befriedet Läwen, nich? Wie weeten, waut daut es. Ekj hab waut jesajcht, ekj hab nich daut wult sajen. Ekj haud daut nich sult sajen un ekj weet daut sea goot, ekj wia oajch. Oba wuarom es mie daut dan eenjemol soo schwoa, to miene Fru sajen: "Hey, weetst waut? Ekj weet daut ekj deed soo oajch un ekj haud daut nich sult doonen un ekj weet, die haft daut wee jedonen, soo woascht mie daut to goot hoolen?" Oh, ekj weet noch, ekj kaun noch kloa denkjen en mien Kopp een poa Mol, wua ekj derch kjliene Dinja soo staut un mie es daut noch eenjemol soo schwoa. Daut es wäajen wie han dit Pride en ons Hoat bennen, nich? Un wie weeten, waut doa passieren deit, wan wie daut doonen. Wie weeten krakjt, waut doa passieren deit, wan ekj daut nich doo, dan woat Soton daut brucken aus een Spolunk. Un wie weeten uk krakjt, waut daut jäwen deit, äwen tweschen Kjinja. Woo leicht de Näakjsta reed es toom vejäwen, wan eena daut opp iernst meent, nä? Woo leicht miene aundre Kjinja ooda miene Mumkje reed es toom vejäwen, wan dee daut seenen kaun, daut ekj mie deemootjen doo un ekj daut äwareen moaken doo. Soo hee bäd fa 4 Moonat. Un dan kjemt doa eene Tiet, wua hee met de Kjennich es. Un hee es dee, waut de Kjennich emma deit sien Drinkj jäwen. Waut emma daut es jewast, hee mott daut ieeschte drinkjen. Daut es siene Job jewast, doa fa de Kjennich. Hee wia krakjt bie de Kjennich, krakjt nuscht to de Kjennich. Un wan de Kjennich waut äten ooda drinkjen wull, dan must hee daut ieeschte proowen, soo daut bloos toom wiesen, daut daut nich jeftich es. Soo, dan hauden see ieescht emma. Un daut es, waut hee deed. Un soo nu wia hia eene Tiet, wua hee wada bie de Kjennich wia un de Kjennich kunn daut seenen aun dän, daut wia waut oajch. Daut fangt en Kapitel 2 aun. Sajcht: "I was serving the king his wine. I had never before appeared sad in his presence. So the king asked me, 'Why are you looking so sad? You don't look sick to me. You must be deeply troubled.'" Soo de Kjennich kunn daut seenen, daut es waut oajch. Un dit es, wua wie kjennen trigjkjikjen, dit es nu jeschräwen un wie kjennen seenen, Gott haft jeschauft, dee 4 Moonat. Un nu es de Tiet jekomen, wua Gott de Kjennich haft, derch de Kjennich woat jesajcht, wua Nehemia eene Opportunity haft, eene Jeläajenheit haft, to metdeelen, waut doa passieren deit. Un no Help froagen. Un wäajen, wie weeten daut hia opp en Kapitel 1, doa deit Nehemia bäden, daut hee daut woat en de Kjennich sien Hoat nenndoonen, toom fein sennen to am. "Put it into his heart to be kind to me." Un daut es, waut doa passieren deit. Un soo horch mol hia, doa soo, met Varsch 2 sajcht daut, aus de Kjennich am ieescht froagen deed, waut es oajch, dan sajcht daut: "Then I was terrified, but I replied." Soo hee wia angst, oba dan säd ekj to am: "Long live the king, how can I not be sad? For the city where my ancestors are buried is in ruins, and the gates have been destroyed by fire." Dan fruach de King: "Well, how can I help you?" Un hia, woa wie met stonen bliewen bie daut näakjste, doa sajcht daut, ea hee auntwuaden deed to de Kjennich, de Kjennich fruach: "Woo kaun ekj die halpen?" Ea hee auntwuaden deed, dan sajcht daut hia: "With a prayer to the God of heaven." Soo hee deed schwind bäden, ea hee auntwuaden deed. Soo, daut es kjeene Froag, daut Jebäd wia een groota Poat von Nehemia sien Läwen. Un Gott deed daut Jebäd brucken. Soo hee deed schwind bäden, dan deed hee auntwuaden. Dan fruach hee no Help, dan sajcht hee: "Hey, wan die daut goot es, ekj woa een Stootje doa un soo no miene Launt han gonen, dan woa ekj doa soo schaufen. Dan woa ekj doa soo de Waunt trigj oppbuen." Un de Kjennich, wie weeten daut, dee lat am gonen. Un soo, hee moakt een Plon, nich? Soo, doa toom kjlien bät lenja aun daut ieeschte Poat es bäden. Nehemia, dee wist daut, daut Gott es dee, wäa de Hoaten changen deit. Gott es dee, wäa sien Wellen vollbrinjen deit, nich ons selfst. Un äwa un äwa es daut to seenen, daut hee deed sikj aun Gott veloten. Un ekj kaun dit seenen aun mie selfst, woo ekj dit foaken utloten doo. Even wan ekj fa next Joa plonen doo, ekj doo aules plonen. Ekj hab daut opp een Papia, okay, next Joa, 3 Joa von nu, un bat 2030, dan woa wie hia un hia sennen. Un aul daut hab ekj utjeplont. Un opp eemol felt mie daut bie: Oh jo, ekj well noch Gott froagen, aus hee daut mien Plon säajnen woat. Un ekj jleew, daut es mie äwarauscht. I mean, Gott kaun daut brucken. Gott kaun daut brucken. Un oba opp iernst jehieet daut, daut ekj ieescht en Jebäd komen doo un mie hanjäwen doo, äwareed moaken, un dan Gott froagen: Waut es dien Wellen fa dis Plon, fa mien Läwen, bie de Oabeit, ooda tus, waut emma daut es. Un dan go wie no daut näakjste Poat, waut wie hia nu wellen kjikjen, un daut es een Plon moaken. Daut es waut Nehemia deed. 4 Moonat bäden, dan kjeem de Jeläajenheit toom trigj no sien Launt gonen, de Kjennich jeef am Jeläajenheit, un nu deed hee een Plon moaken. Nu woa wie doa nenn kjikjen. Soo, de tweede Poat es Plon. Soo, Nehemia haud kunt irjent waut doonen, nich? Wan du daut soo jeit aus mie, ekj hab maunchmol eene List jemoakt opp een Joa. Next Joa, Numma 1, Numma 2, Numma 3, Numma 4, Numma 5. Dit sent aule Dinja waut ekj well doonen next Joa. Ekj well dolla dit doonen, wenja dit doonen, dolla dit doonen, wenja dit doonen. Daut es waut wie Menschen foaken doonen. Daut sent de New Year's Resolutions, nanen see daut. Un wan du daut uk soo jeit aus mie, opp een Joa dan, ooda medden Joa, soo, dan kjikj ekj trigj un, waut wia nu noch mol? Ekj weet, ekj haud eene List, oba waut wia daut noch mol? Wua hab ekj daut jeloten? Ooda wua sie ekj doamet wieda jekomen? Soo, een Dinkj waut ekj jlikjen doo von Nehemia hia es, hee neemt een Dinkj waut hee well doonen. Hee haud een Plon. Un hee plond daut hee wudd de Waunt trigj oppbuen. Hee haud kunt sajen, ekj woa dän Tempel fresch oppbuen, dän nie moaken, renovaten ooda waut emma. Hee haud kunt sajen, hee wudd de government doa soo buen, met Menschen aunstalen un systems un Plon moaken un aules. Hee haud veleicht kunt sajen, hee wull Hiesa buen. Oba hee haud bloos een Dinkj, un daut wia de Waunt buen. Un wuarom wia daut soo wichtich, de Waunt buen? Veleicht sent doa uk met de Mennoniten, nich? Ekj weet nich, nä. Wan ekj no Mexiko foa, doa, de Tun, dee es väl dolla important aus de gaunze Hoff un de Hus. Eent von de ieeschte Dinja waut passieren deit, wan een Mennonit Launt kjeepen deit, es ieescht een Tun buen. Hia es daut nich soo staut. Ekj weet nich, wuarom daut soo staut es. Ekj sie daut bloos enjeworden un mie es daut just interessaunt, waut daut es. Un soo wia daut dan uk. Soo, to dee Tiet, de Waunt, dee bediet, ekj woa daut hia opp Enjlisch läsen: The wall of Jerusalem had great political, social, and religious significance for the people of Judah. The ruined wall was a shameful reminder that God had destroyed the city because of their sin. A rebuilt wall would be a sign of God's blessing and proof that God was bringing the promised restoration to his people. The enemies knew that if the wall was rebuilt, the Jews would gain power, security, and self-determination. Soo dise Waunt, daut wia een Tieekjen, daut Gott an jestroft haud un rutjenomen haud von dee, daut see nich wieren jehuarsom jewast. Un Nehemia wist daut, wan hee kunn de Waunt fresch oppbuen, dee een Dinkj auleen wudd sea väl doonen, sea väl wiesen to de Menschen, to de enemies, de Fiend waut see hauden, un to aule Juden. Daut wudd Gott siene Säajen wiesen. Un soo daut es waut hee deed. Kapitel 2, Varsch 11, doa fangt et aun, aus hee doa wia, eent von de ieeschte Dinja waut hee deed, es een Plon moaken. Doano, dan fua hee rut met sienen Brooda, rom de Staut, dan kjikjt hee, waut doa aules passieet wia, woo de Waunt loten deed. Un hee haud noch to kjeenem jesajcht, daut hee wull eene Waunt buen. Hee sajcht hia uk, daut Gott haft am de Plon en sien Hoat jejäft. Varsch 12. Kapitel 2, Varsch 12. Doa en de tweede Poat en dee Varsch sajcht daut: "God had put in my heart the plans for Jerusalem." Soo, aus daut diesta wia, hee jinkj rom, muak sikj een Plon, un dan äwa Dach, dan säd hee to aulem: "Dit es waut wie woaren doonen." Haud een Meeting, un säd hee: "Wie woaren de Waunt oppbuen." Un dee säden aula: "Jo, wie woaren daut doonen." Un soo dee muak een Plon. Un hee haud een Dinkj, nich eene gaunze List von Dinja. Soo, ekj weet nich, een Moonat wieda, wan dee haud wada een Meeting jehaut un de Menschen jefroacht: "Waut well wie doonen?" Dee wudden aula noch emol een Dinkj jehoolen han: "Wie wellen eene Waunt oppbuen." Un daut es waut dee deeden. Dach fa Dach. Soo, dee muaken een Plon. Un daut wia bloos een Dinkj. Un doa, wuawäajen mie daut utstonen deit, es, ekj jleew fa ons uk, ea wie en daut näakjste Poat nengonen un woo wie daut doonen, woa wie ieescht een Plon moaken, oba woa wie nich een Plon moaken, daut ekj well mea dit doonen, weinja dit doonen, mea dit doonen, weinja dit doonen. Waut es de Waunt, waut wie han en ons Läwen, waut de gaunze Unjascheet woat moaken? Un daut brukt nich eene Waunt sennen, oba krakjt soo aus fa an wia daut hia eene Waunt, daut wudd een groota Unjascheet sennen. Daut wia een Dinkj, waut see hauden kunt en 50, 52 Doag doonen. Daut es woo lang an daut dieed, de Waunt buen. Daut es een Dinkj, waut see ea noch leicht kunnen doonen, oba daut wudd een groota Unjascheet moaken. Soo foaken dan jlikj moak wie Plon, daut wie wellen, oh, waut emma daut es. Ekj weet nich nau, waut ekj saul von een Exempel, een Deel waut doa emma passieren, daut opp een Joa es, oh, ekj well dit Joa 20 Punt velieren, ooda soo waut es daut, nä? Jeweenlich schauft daut nich, wäajen daut es väl to väl Punt opp eemol un daut passieet nich. Un soo, wie motten een kjlandra un bätra Goal moaken, waut wie mäten kjennen un een Unjascheet moaken deit, doonen. Krakjt soo aus Stanley aul säd, wan wie 1 Prozent ut dän Strakj sent, dan sent wie boolt wiet ut dän Strakj. Wan een Airplane fleajen deit, un ekj well von hia no Mexiko fleajen, un ekj kjikj en miene Controls hia soo, un ekj kaun daut seenen daut, oh, ekj saul, waut emma, 300 degrees, daut es wua ekj saul, daut wiest no Mexiko, oba ekj sie 258, 2 degrees off. Aus ekj hia soo äwa Bonham fleajen doo. Es daut een Doont, wan ekj 2 degrees off sie? Ah, daut sent mau 2 degrees, nich? Soo, wie woaren bloos wieda. Un opp eemol dan, 4 Stunden wieda, wan ekj wudd drauf kjikjen, dan wudd ekj en de Mäa bennen sennen. Veleicht. Un soo, wie motten kjliene Adjustments moaken, bosich, daut wie kjennen aun Strakj bliewen. Soo, waut es de Waunt fa ons? Doa woa wie noch een kjlien bät näa, wieda nengonen. Ekj woa lota noch metdeelen, waut ekj jleew, waut daut fa mie es fa daut näakjste Joa. Oba nu, dit latste Poat, waut wie wellen lieren von Nehemia. Un daut es execute. Soo, de ieeschte wia bäden, de tweede wia een Plon moaken, un de dredde wia daut vollbrinjen. Daut es daut schwoaste, nich? Wie kjennen Tiet nämen toom bäden, wie kjennen ons een feinen Plon moaken, oba dan daut schwoaste, daut es daut vollbrinjen. Un ekj jleich daut, soo aus Nehemia daut deed. Wie woaren daut enwoaren, wan wie woaren Plon moaken toom jeistlich wausen, daut wie woaren Trubbel han. Daut woat nich lang dieren, dan woa wie spiritual warfare han. Un daut passieet. Un daut sie ekj meamol enjeworden un daut woascht du uk enwoaren. Un jie han veleicht aul. Oba wan eena jeistlich wausen well, eena een Plon moaken deit fa daut, de Fient well daut nich han. De Fient well väl leewa han, daut ekj saul sea drock sennen bie de Oabeit. Un ekj saul doa soo irjent waut schaufen un buen, daut es am krakjt doont. Ekj saul doa sea väl Jelt moaken un sea väl buen. Daut jleicht hee. Un doa es uk nuscht nich met oajch met daut. Oba daut jleicht hee, wäajen daut sea väl Menschen hoolen von jeistlich kjikjen un aun ons bennalich kjikjen, woo kjenn wie wausen. Nich bloos jeistlich, oba en ons befriedet Läwen, Mans Jemeenschoft met de Kjinja un aules en Staut. Un met de Kjoakj. Daut blift henjen, soo aus ekj ieescht aul säd. Un soo daut jeistelje Kjrich, daut woat komen. Un soo wan daut deit, dan weetst du, du best opp de rajchte Stich. Wan daut jeistelje Kjrich komen deit, dan weetst du, dan best du oppjeleent met wua du han west. Un daut es no Jesus. Un soo daut passieet hia soo uk. Soo en Kapitel 4, Varsch 11, doa fangt hee aun Spott to kjrieen von de Fiend. Dee han nu aul aunjefongen de Waunt to buen. De Juden sent aula sea mootich to wellen Waunt buen. Un dan aul de Menschen buten, un de Menschen waut doa uk bennen wonen doonen en de Waunt, waut doa jäajen daut sent, dee sajen daut wie woaren, we will swoop down on them and kill them and end their work. Wie woaren dee doot moaken, soo daut daut Oabeit woat nich vollbrocht woaren. Dee sajen uk aundre Dinja, en aundre Varsch, doa sajcht daut, daut nich mol een, daut de Waunt, dee woat soo schwak sennen, doa woat nich mol een Fox kjennen bowen gonen un twei bräakjen. Un soone Dinja es daut. Un soo passieet to ons uk. Wie woaren Dinja hieren von onse Frind. Soo wan wie en Sind läwen doonen un wie een Endrunk, een Change moaken doonen, ooda even wan wie uk een kjlienet Dinkj woaren met schaufen, veleicht en ons befriedet Läwen, for example, daut es sea leicht daut wie woaren somewhere Spott kjrieen, ooda somewhere woat daut met dol räden, ooda veleicht onse Famielje. Daut kaun sea leicht passieren. Oba wie wellen soo aus Nehemia daut deed. Woo deed hee daut? Dee horcht nich. Un daut sajcht hia soo, daut de dolla dee spotten deed, de dolla wia hee aun Fia, toom daut vollbrinjen, waut hee utjesat haud, waut hee wull doonen. Soo waut deed hee? De Juden, dee worden aun angst to woaren un säden to am: "Hey, dee woaren ons doot moaken, dee woaren ons doot moaken." Un säd hee: "Hey, horcht nich to dee. Daut sent Läajes. Hia es een Massa un hia es een Homa." Un see daut schaufen dee. Soo aule Mana, dee hauden bie sikj selfst, wada enne Haunt, ooda hia soo bie sikj aun een Massa, reed toom fighten, un schaufen see. Es daut nich een feinet Väabilt, waut wie kjennen en ons Läwen? Wie woaren ons een Plon moaken, un wan daut jeistelje Kjrich ieescht komen deit, ooda de Fient ieescht komen deit, un ons well von daut fuatrieten, dan woa wie reed sennen met Massa. Un wie woaren hia soo wieda schaufen. Sea stoakje Leida wia dis Nehemia. Un daut es waut see daut deeden. Un dan passieed noch mea, daut es nich aules. Sea interessaunt. Wie weeten, de Fient, dee schauft sea interessaunte Wäaj, nich? Eenjemol kjenn wie daut nich mol enwoaren, waut wie trigjkjikjen doonen, dan kjikj wie, woo sie ekj soo wiet auf von de Sträakj jekomen? Soo jleicht de Fient daut to doonen. Un soo es dit uk. Opp eemol dan kjrieech hee Norecht, daut dee well wäa met am Meeting han. Lot mol seenen, woo daut es. Kapitel 6. Dee hauden de Waunt aul foadich, oba de Däaren nich foadich. Un nu seenen dise schlajchte Menschen, dee seenen daut nu, oh, dit woat actually passieren. Wan wie doa nich woaren waut met doonen, dee woat daut foadich moaken, dee woat daut vollbrinjen. Un soo, nu doonen see wada jäajenfighten. Dan sajen see to dän, dee wellen een Meeting han met am. Un sea wichtjet Meeting. Dan hia soo en Varsch 2 sajcht daut: "But I realized they were plotting to harm me, so I replied this message." Soo dit säd hee to dee trigj: "Weetst waut? Ekj sie sea drock met sea wichtje Oabeit. Soo ekj kaun nich komen. Wuarom wudd ekj hia soo opphieren met miene wichtje Oabeit, toom met die een Meeting han?" Soo vea mol deeden see daut proowen. Hey, wie han een wichtjet Meeting, wie wellen han, du saust hia hankomen. Un vea mol säd hee daut selwje to dee: "No, ekj hab hia eene Oabeit, waut ekj mott doonen." Ekj jleew, sea leicht fa ons, wie kjennen soo denkjen: "Oh, wichtjet Meeting. Jo, jo, weetst waut? Doot hia wieda schaufen, ekj woa ieescht mol doa soo gonen seenen, waut daut es, un woaren ons auntrakjen, ooda waut emma, nich? Ooda dee wellen een wichtjet Meeting han met mie." Ieescht waut es, daut kaun ons von ons Ziel loosbrinjen. De fefte Mol, dan deeden see een Breef schekjen. Un de Breef säd soo dit. Daut sajcht soo dit: Wie hieren daut von de Nations rom ons, von de Menschen rom ons, daut du woascht Kjennich sennen. Wan du dis Waunt oppjebut hast, dan woascht du die selfst Kjennich moaken un daut woat nich fein sennen. Du hast Profeeten aunjestalt om sajen daut du woascht Kjennich sennen. Un weetst waut? Daut woat de opp iernste Kjennich hieren. Un wan dee daut hieren woat, dee woat nich mootich sennen. Soo ekj rod die too, daut du woascht hia aunkomen un met ons Meeting han. Man, daut hieet sikj ea noch soo. Man, dit es waut de Menschen sajen doonen äwa mie. Ekj well hia soo bloos disen Waunt oppbuen, bloos ons eene Staut wada, ons ieejne Staut wada foadich moaken. Un de Menschen, dee jleewen aules dit von mie. Ah, daut deit mie wee. Daut well ekj nich han. Soo, ekj woa doa han gonen un ekj woa an sajen, no, dit stemt nich, dit un daut, jo, no, hee deit nich mol daut. Hee sajcht, sea lang nich. No, daut es nich waut hee sajen deit, oba daut hieet sikj met soo. Hee sajcht to dee, doa es kjeene Woarheit en diene Jeschicht. Du deist daut gaunz oppmoaken. Un du deist ons bloos proowen to intimidating. Du deist ons bloos proowen daut to vedoawen. Du west han daut wie sellen en ferchten un opphieren met dit Oabeit. Un dan sajcht et hia en Varsch 9, dan deed ekj bloos noch dolla schaufen. So I continued the work with even greater determination. Soo bloos doaraun denkjen, wan du woascht eene Entscheidunk moaken, om de näakjste Joa dolla diene Jemeenschoft met Gott iernsta nämen, daut doa woat Kjrich komen. Un wan doa Kjrich komen deit, dan bloos mootich verwoats, soo aus Nehemia hia soo deed. Nich daut loten daut schwanda moaken, ooda daut sachta moaken, waut du deist. Daut hieet doa nich mol opp, dee doonen noch wieda proowen. Dee woaren meist foadich, wan see doa noch een Dinkj waut doa aun passieren deit. Horch mol, een Profeet sajcht to dee, "Let us meet together inside the temple of God and bolt the doors shut. Your enemies are coming to kill you tonight." Well ekj un du en de Tempel nenn gonen un de Tempel tooschluten, de Däaren tooschluten, wäajen diene Fiend komen vondoag Owes un wellen die doot moaken. Nu, wan aul dise Dinja aul nich daut jedonen hauden, om von daut Oabeit fuat to rieten, ekj jleew, ekj wudd lang fuat jeräten sennen. Oba wan aul daut nich jedonen haud, dit wudd mie fuat rieten von miene Oabeit sea leicht. Du woascht dien Läwen vondoag Owes velieren. Un dit es een Profeet, waut dit sajen deit. Dan säd ekj to am, Varsch 11, "Should someone in my position run from danger? Should someone in my position enter the temple to save his life? No, I won't do it." See, dis Tempel, daut wia een sea heilja Tempel. Doa sullen nich Menschen soo aus hee nenn gonen. Oba daut es waut Menschen ieescht emol mea mol em Oole Tastament deeden. Wan see sikj ferchten deeden fa äa Läwen, dan rannen see doa nenn un hoolen see aun to de Tempel, daut see dee doa nich kunnen doot moaken. Oba hee sajcht, "No, ekj woa daut nich doonen." Varsch 12 sajcht daut, "I realized that God had not spoken to him, but that he had uttered this prophecy against me, because aundre dee aunjenomen hauden. They were hoping to intimidate me and make me sin. Then they would be able to accuse and discredit me." Soo, dit es waut doa wudd han passieet. Wan hee doa wia nenjerant, dan hauden dee eene Uasoak toom am accusen fa something waut hee nich haud sullt doonen, en de Tempel nenrannen. Nu wudden see waut han toom dän faustschluten ooda waut emma daut es, ooda strofen. Oba hee deed daut nich. Un en 52 Doag han see daut foadich. De gaunze Staut, de Wenj oppjebut. Schwieet en eene Haunt, Homa en de aundre Haunt. Aule Menschen reed toom fighten, wan et fälen deed. Un han see daut foadich. Oba daut wia nich leicht. Oba dee deeden sea celebraten. Dee wieren sea froo. Un daut wia de Aunfank, wua Menschen daut kunnen seenen, Gott deed an wada trigj toop brinjen un säajnen. Ekj jleew, een sea grootet reason, wäajen dee daut hauden kunnen vollbrinjen, es daut dee hauden bloos een Dinkj, wua see met schaufen deeden, wua see aun focussen deeden, nich 10 Dinja. Von doa wieda deeden see de Tempel näakjste buen. Von doa wieda deeden see de Hiesa buen. Von doa wieda deeden see de Menschen, waut sikj derchenaunda befriet hauden, met schaufen un de Räajlen moaken un waut emma daut es, waut see lota deeden. Oba dee fungen aula aun met dit een Dinkj. Un dan deeden see daut een Dinkj gaunz vollbrinjen. Un dan derch aul daut, aules, waut dee aules hauden vollbrocht, dan deed hee dan noch emol de credit to Gott jäwen. Aul daut, waut see jedonen hauden, hauden see nich kunt doonen onen Gott. Jäajen de Fiend stonen un aules. Un hee sajcht daut äwa un äwa. Un wie sent soo dankboa. Soo nu fa dit näakjste Joa, waut es mien Waunt? Waut es dien Waunt? Waut es daut een Dinkj, waut wie weeten, waut wie kjennen vollbrinjen, wan wie bloos ons Kopp doa hansaten, daut wie ons Fokus doa woaren hoolen? Daut kaun dien befriedet Läwen sennen, daut kaun diene Famielje sennen ooda diene Kjinja. Daut kaun veleicht nich Angst sennen, veleicht es daut een Dinkj. Ekj weet, wie aus Menschen, wie läwen en Angst, jiede Wäakj, wan nich jieda Dach. Un daut es veleicht een Dinkj, waut du met schaufen motst, es nich Angst sennen, Gott vetruen. Weetst, wan wie daut, fa een example, wan wie daut haben, nich Angst sennen, en ons Kopp bennen haben, dit es, waut ekj well en dit Joa schaufen, dan woa wie Devotions läsen, waut met daut to doonen haben. Dan woa wie, wan wie derch ons Bibel läsen, dan woa wie sajen, oh, hia sajcht et uk, do not be afraid. Hia sajcht et uk, doo nich Angst haben. Nich worried sennen. Nich duren. Wan wie daut en ons Kopp bennen haben. Wie motten een Ziel haben. Fa mie, daut Wuat, waut fa mie kjeem, daut kjeem aul ea derch jewesse Dinja, väaje Moonat. Fa mie, un ekj jleew, daut es veleicht uk aul mol ea jewast, oba fa mie es daut Wuat abide. Un ekj weet nich, waut daut opp Enjelsch, opp Dietsch mott jesajcht, oba ekj jleew, daut es, daut en Johanes 15 sajcht, daut bliew en mie un ekj bliew en die. Un fa mie abide, un daut es daut een Dinkj, waut ekj kaun doonen en dit niee Joa, waut ekj latst Joa hab nich jedonen, daut es Tiet nämen toom läsen, toom met Gott toop sennen un Gott sien Wuat. Un daut es daut eensje Dinkj, waut ekj well jeistlich mie met schaufen. Daut meent nich, daut aul daut äwaje nich needich es. Daut meent nich, daut ekj daut äwaje aula woa fuatschuwen, soo aus Kjoakj ooda mien befriedet Läwen, ooda miene Kjinja, ooda Oabeit, ooda irjent waut. Daut meent bloos, daut miene Thema fa dit näakjste Joa woat sennen, met Gott Tiet nämen. Un soo dan hab ekj een Plon jemoakt. Dit es mien Plon. Un sea wieetvolla Plon, waut ekj een poa Joa aul jedonen hab. Latst Joa muak ekj daut nich foadich. Oba dit es mien Plon, daut ekj kaun 300 degrees bliewen, daut ekj nich woa aufkomen. Un daut meent nich, daut ekj nich een Kjint Gottes sie, wan ekj dit nich doo, oba dit es fa miene Säajen, dit es fa miene Jewossen, daut ekj woa noda no Gott komen, nich daut Gott woat noda no mie komen. Dise Dinja, waut wie doonen, nich? Gott es aul hia soo bie ons, oba dit es fa ons benefit, fa ons Säajen. Soo, wan daut uk fa die es, daut brukt nich fa aulem sennen. Ekj jleew, doa sent wesse hia bennen, dee doonen väl dolla läsen aus ekj doo. Ekj weet, doa sent. Un fa die es daut veleicht bäden, fa die es daut veleicht läsen, ooda even dien befriedet Läwen, daut es mie uk emma sea wichtich, wäajen doa hab ekj sea must schaufen in the past. Un daut befriedet Läwen, daut es een Väabilt von diene Jemeenschoft met Gott. Daut jeft diene Kjinja een Väabilt von diene Jemeenschoft met Gott. Soo, daut es sea wichtich, dien befriedet Läwen met to schaufen. Soo, ekj hop, daut es een Aunfank jejäft fa die un veleicht eene Aunspornunk fa näakjstet Joa. Daut een Dinkj, dree Dinja to doonen. Em Jebäd sennen, un dan näm die een Dinkj, waut dien Waunt es, waut du west buen. Nich too lang wachten. Du jebät hast un die deemootich ver Gott best jekomen un jesajcht: "Hey, waut es dien Wellen fa mien Läwen dit Joa?" Dan kaust du een Dinkj choosen, waut du west met wausen, un dan moak die een Plon. Un weetst waut uk sea väl halpen deit? Wan du daut nich woascht fa die selfst hoolen, dee Plon. Eent von de jratste Dinja, baste Dinja, waut du kaust doonen, om daut waut derchgonen, es Menschen daut sajen. Nich? Wan ekj mie daut väajenomen ha, daut es mie, bejlikjt es mie nu, ekj ha junt daut jesajcht, waut mien Plon es. Soo, ekj weet daut, meist fa secha, you know, Pedro, dee woat mie froagen: "Hey, waut steit daut met dien reading plan?" Ah, kaun ekj dän daut sajen, waut daut es? Oh, ekj sie bie Wäakj 27. Dise, daut es waut, wua ekj sie. Ieeschte Kjennichs un Ieeschte Timotäus, daut ekj läsen. Nich? Wan ekj kjeenem daut sajen doo, un ekj auffaulen doo von mien Strakj, dan weet kjeena daut. Woa ekj bloos onmootich un hia ekj gaunz opp. Oba wan Pedro sajcht: "Hey, wua best du met dien Plon?" "Oh, ekj sie een kjlien bät jehenjt, oba weetst waut? Doo mie näakjste Wäakj wada froagen." Soo deit daut dan. Daut es waut ons fälen deit. Finj dien Partner, met waut du kaust metdeelen, waut du west dit Joa doonen. Moakt daut Senn? Jeft daut eene Idee, waut wie kjennen met doonen? Daut kaun waut Leichtet sennen. Un doo die nich väanämen, du woascht de gaunze Bibel läsen, wan du noch never hast. Doo die dan väanämen, du woascht daut gaunze Niee Tastament läsen, dit Joa. Dan woascht du soo en Leew faulen met diene Tiet aum Zemorjes ooda met de Bibel. Dan näakjstet Joa, I mean, de 2024, dan woascht du veleicht väanämen, nu woa ekj de gaunze Bibel läsen. Nich too groot aufbieten. Soo aus ekj säd, dit es fa ons Säajnunk. Dit woat ons noda no Gott brinjen un ons am bäta kjanen lieren. Soo, wie woaren bäden toom Schluss. Dankscheen, Gott, fa dien Wuat, waut du ons jejäft hast, fa aul dise Jeschichten hia soo bennen, waut ons kaun wiesen, woo wie kjennen noda no die komen, woo wie kjennen wausen, woo wie kjennen jäajen jeistelje Kjrich schaufen. Ekj bäd, Gott, daut du ons wurscht aula een Senn jäwen, toom noda no die komen. Nich bloos aun dise irdische Dinja schaufen, waut doa uk fein es, oba daut wie woaren dolla aun de Dinja, waut doa fa emma sent, schaufen. Waut fa daut näakjste Läwen, fa Eewichkjeit es. Un daut es onse Jemeenschoft met die un onse Jemeenschoft met aundre hia soo, unja ons aundre. Ekj dank die fa dise Grupp hia soo un ekj bäd, daut du an wurscht de Heilje Jeist jäwen, daut du an wurscht Krauft jäwen näakjstet Joa, toom fighten jäajen de jeistelje Kjrich, waut doa es. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Alright. Dankscheen, Willy, fa Moot to spräakjen, toom at least something doonen, toom ons Läwen bäta moaken. Un daut, waut emma daut fa die es, waut emma de Waunt es, waut du feelst, waut die fält opptobuen, kjennen veschiedenste Dinja sennen. Onse Läwes, wie sent sea individual, wie sent sea eenzelne Menschen. Un wie haben sea eenzelne Dinja, waut ons fält, nich? Un wua wie well met schaufen. Un em Aunfangsjoa es emma eene feine Tiet, toom daut väanämen, fresch moaken un seenen, waut Gott leiden deit. Soo vondoag soo, woa wie nich bloos een bät. Wie woaren sea New Year Eve Celebration haben. Wie woaren hia Klock 7 soo aunfangen hia bennen met veschiedenste Praise and Worship un korte Bootschoft von Pastor Diedrich un some testimonies un soo wieda. Soo woaren met Klock 7 met daut aunfangen un dan no däm, woat doa een Fia sennen buten, toom Bonfire, doa brinjt june Steela met, toom doa romsetten un romdriewen, ooda doa kaun een Gym, woat Snacks sennen, un soo wieda, nich? Soo woaren vondoag soo hia Fellowship haben. Un aun Morjen, zemorjes woat nich Kjoakj sennen, nich een Service sennen. Bloos soo daut daut kloa es. Wie woaren vondoag Owes un dan, soo, kjikj wieda wajch no daut. Un dan Medwäakj, wan jie een Jlied sent, een Member, dan komt Medwäakj Owes to de Meeting un seenen waut wie kjennen aules beräden fa näakjstet Joa ooda waut emma doa dan fält. Un aundasch es et soo jeweenelje Wäakj, woa Donnadach Youth, un sent ons morjes woa Prayer Meeting at 7. Un dankscheen fa komen un wenschen junt een sea gooden